Как? Zabierzała rękę Kuikik, tai nepames. Turėk savo rankų, turėk rankų. Va, čia tavo. Šią akimirką bendrauja su hospiso ligoniais ir jų artimaisiais, kurie iš tikrųjų išgyvena sunkų išėjimo periodą. Bendrauja su tais, kurie savo rankomis pynė rožinį ir kurie kiekvieną minutę gyvena su viltimi i rengiasi susitikti dangaus tėvą. Ojciec Święty błogosławi teraz tym, którzy codziennie niosą swój krzyż. Dar kartelį laikomės tylos, tikrai pravažiavimas įvyks, visi pamatysit. Ostrożnie. Pasveikinkim šventąjį tėvą Brahimą. Palaimink mus visus Palaukim, kol įsės į automobilį ir tikrai palaimins mus visus. Ponia, eikit į kurią nors tvoros pusę, prašau, nebėgioti. Laikomės tvarkos. Plojimai. Gracias.
już schodzi, powraca do chyba pomodlę. W drodze do samochodu towarzyszącego zgromadzone bracia i siostry, a teraz po hiszpańsku. Bardzo gracias. Ojcze, dziękujemy. Tym razem po hiszpańsku. To język ojczysty też tego, więc też wiemy, dlaczego taki język prowadzimy. W samochodzie i chyba wyjść woda. To ojciec biskup Wilkeras objechał to święcenie. Chcę popatrzeć w to miejsce, które zaczyna się. Wydaje się, że z tego hospicji siostra Michaeli, tak, tutaj Wileńskiego, też państwo litewskie pozwoli to, że zobaczyli, próbował też więcej organizować. Zwłaszcza to miejsce szczególnie dla chorych, ale też takie inspirujące. To, co ta Michaela otrzymała w Polsce, drogę i tutaj internecie, że odznaczamy to otrzymała. Razem z Markiem Jaczkiewiczem na jednej uroczystości, którego pozdrawiam oczywiście. Mes matėme, kaip popiežius Pranciškus stabtelėjo vis dėlto prie palaimintojo Mykolo Sopočkos hospiso, kur šiuo metu yra 14, kiek aš žinau, ligonių, kuriems jau diagnozė, jau sustabdytas gydymas ir ta kelionė drauge. Jiems ypač buvo svarbus, manau, ir Michaelai, seseriai Michaelai, kuri įkūrė vienintelį kol kas Lietuvoje hospisą, buvo ypač svarbu rankų paspaudimai ir džiugūs šūksniai, manau, tai geriausiai iliustruoja. Šiuo metu popiežius keliauja, artėja prie Subačiaus aikštelės ir mes, kol stebėjome tą trumpą stabtelėjimą, išlydėjome iš studijos sociologijos mokslų daktarę, antropologę Ireną Eglę Lumenskaitę. Na ir pasitinkame kitus mūsų studijos svečius, Lietuvos vyskupų konferencijos pasiruošimo popiežiaus vizitui komiteto savanorę Dalią Mackelienę, laba diena, ir Katalikų radijo mažoji studija bendradarbis Giedrius Tamaševičius kartu su mumis. Laba diena. Dabar jau lydėsime popiežių iki katedros aikštės. Jaunimo susitikimas trumpai prieš 3 valandą matėme, jog jaunimo tikrai labai daug, vyko programa nuo pat 2 valandos ir šiuo metu popiežius štai važiuoja pro Subačiaus aikštelę, tikrai labai gausių žmonių. Atrodo ir oras taisosi, ar čia man akise jau tamsėja? Šviesėja jau akise. Matome saulės stebuklą iš tikrųjų, būtent tuo metu, kai popiežius prisidėti prie... Taip, ties hospisu iš tiesų saulės kažkoks blyksnys buvo. Artėjant prie katedros jau laukia jaunimas, nuskambės pirmiausia jaunimo himnas, Kristus Jėzus mūsų viltis. Ir iš tiesų jaunimo pasirengimas prasidėjo seniai. Dalia, jūs vakar buvo susitikusi su savanoriais, man tokia viltinga žinutė parašėt, kad visi puikiai nusiteikė, bet iš tiesų to darbo buvo nemažai. 500 savanorių Vilniui, 500 Kaune. Tai vieniems savanoriams jau įpusėja šios dienos vizitas, kiti to tik tai dar laukia rytoj. Kas tie savanoriai? Ar būtų galima pasakyti, kas jie? Taip, iš tikrųjų, savanoriai suvažiavo čia jau nuo 4-dienio, yra Vilniuje. Pakviesti buvo dalyvauti visi, kurie norėjo, galėjo registruotis. Ir tiesą sakant, tai yra
tiek jaunimas, tiek vyresnio amžiaus žmonės, bet iš tikrųjų užsidegę ir norintys padėti, tarnauti. Man pačiai buvo klausimas, iš tikrųjų, kokia ta motyvacija, kodėl aš negaliu tiesiog dalyvauti aikštėje arba žiūrėti televizorių. Bet dar prieš tą kvietimą savanorystės vienas būsimas savanoris Martynas, jis man sakė, žinai, aš būsiu savanoris ir nesvarbu, ką darysiu. Gali būti, kad man duos tiesiog suoliukus nešioti. Gali būti, kad kažkokius kitus paprastus darbus daryti. Bet aš jaučiuosi namiškis ir aš noriu, kad popiežius jaustųsi taip, kad jo laukia kaip namie. Tai ta tokia namiškių jausmas, ne? Iš tiesų mes matome milžinišką trispalvę, čia arčiau užupio, arčiau vadinamo Tymo turgelio. Ir buvo kalbama, jog žadėjo oreiviai pakelti oro balionus į orą. Kaip matau, oro sąlygos šiek tiek sutrukdė, bet jie juos vis tiek išskleidė. Čia ta pakilimo jų vieta ir nusileidimo bijau suklysti. Bet iš tiesų oreivystės, matau, centras, vis dėlto jiems pavyko parodyti dėmesį. Dar žadėjo ir baikeriai kažką ypatingo. Kunigė Algirdai, jūs vis dar baikeris, kaip suprantu. Ta vėliava didelė galėjo būti baikerių iniciatyva? Taip galėjo jie atvežti visą. Nes tikrai girdėjau, kad ta kažkokia atkreipimo forma, kaip parodyti popiežiui, kad jie čia, mes čia, tikrai buvo. Tikrųjų tas parodys, kad mes čia, tai ir matome visą laiką televizijoje rankos mojuojančios ir mes čia, ir jie čia, ir tas džiaugsmas, kuris, išraiška įvairiapusiškai. Turbūt ir gerai, čia yra žmogiškam popiežiui, tam, kuris taip yra arti žmogaus ir mūsų tai išraiška nusifotografuoti, patį selfie atrodytų, niekutis laiko gaišinimas, bet kiek popiežius skiria laiko tam. Ir atrodo nepyksta. Aš galvoju, kiek jis turėtų būti išvargęs, nes su visais. Ten visiems ranką paspausti, bet jisai, nežinau, turbūt kiekvieną tą prisilietimą, jam turbūt kaip palaiminimas. Jisai jaučia kaip komunija, žinai, čia turbūt nesulyginami dalykai, kada tu duodi dalį Kristaus, dalį savęs, dalį savo sielos. O jau galima įvairiausiais būdais tai padaryti. Tai tas pats selfis gali tave arba nervuoti, arba atvirkščiai, palaiminimas, ar dėmesio skirimas, arba atvirkščiai tai būti tavo sielos atsidavimas. Ir manau, kad jam yra būtent taip. Kiekvienas iš mūsų, aišku, turime tą galimybę, ne tik tai popiežius Pranciškus, gal neturime tokio didelio paklausumo ir nieks nenori tiek daug su mumis, kiek su popiežium selfie padaryti. Bet mes irgi galėtume kiekvieną savo dieną, kiekvieną rankos paspaudimą, kiekvieną pasisveikinimą, kiekvieną įkrauti tuo šventumu, savo dvasia, savo gerumu, savo palinkėjimu. Būk laimingas, būk palaimintas. Noriu pakviesti, pasižiūrėti, kas vyksta katedros aikštėje. Mums geriausiai nuotaiką ir situaciją nupasakos kolegė Irma Janauskaitė, kuri kaip tik šiuo metu yra katedros aikštėje, laukia atvykstant papamobilio ir viso kortežo lydinčio drauge. Tad Irma, kokios nuotaikos? Iš tikrųjų labai geros, nežinau, pasistengsiu kalbėti kiek galima garsiau, kad girdėtumėte mane. Na, iš tiesų visa pilnutėlė katedros aikštė laukia atvykstančio popiežiaus. Visi ekranuose stebėjo kelionę papamobiliu. Prieš tai lygiai taip pat ekranuose buvo tiesioginė transliacija iš Aušros vartų, buvo bendra malda, čia irgi kartu. Na, o dabar visi jau, kai mačiau, net pasiruošę žmonės mobiliuosius telefonus, iš tiesų ta akimirka artėja. Ir kaip kalbėjau šiek tiek anksčiau su jaunimu čia atvykusių iš skirtingų Lietuvos miestų, tai visi sakė jam, būtent ta akimirka yra pati svarbiausia, pamatyti ne per televizorių, ne kažkur internete ar nuotraukoje popiežių, o būtent kai atvažiuos čia gyvai, galbūt net nedideliu atstumu. Tai žodžiu, nuotaikos yra geros, laukimas, skamba giesmės ir viskas jau toj pat, girdite šūksnį, visi ruošiasi kartu, visas jaunimas, visa salė sutikti pontifiką čia katedros aikštėje. Aš dėkoju kolegijai Irmai. Dalį iš tiesų jaunimo rengimo tą idėją.
sutelkti juos visus, įkvėpti. Man pačiai teko sudalyvauti beje savanorių mokymuose. Taip, aš tiesiog nuėjau ten taip įsikvėpti šiai transliacijai, pažiūrėti, kokiomis būtent tom tikrom nuotaikom, kaip gyvena tie, kurie nori savanoriauti būtent per šį vizitą. Ir ta šiluma ir noras būti čia ir dabar iš tiesų labai justi. Ir net atrodo, kad labai nereikia motyvuoti jų per daug. Ar tik tai pasirodė man? Gal toks šeštadienis buvo, nežinau. Aš nežinau, žmonės. Iš tikrųjų, jeigu yra dažna nuomonė, kad savanorystė yra jaunam žmogui, ne tam, kuris turi laisvo laiko. Nori parodyti tą vienybę, kaip jie sako, su mūsų žemiškuoju vadovu. Katalikų bažnyčios žemiškuoju vadovu, ne? O ta tauta visai nemaža yra. Tai noras prisiliesti, noras padėti. Buvo visa diena mokymų savanorių. Po to, kuriuose jūs pati dalyvavot Kotrynos bažnyčiai, po to jau buvo darbas su atskirti. W roku 1387 odnowił i przywrócił status świątyni chrześcijańskiej. Katedra oczywiście była rozbudowywana, przebudowywana w ciągu wieków. Katedra dzisiaj jest bardzo piękna. Pochowani są w niej też, to warto wspomnieć. Oczywiście święty Kazimierz. Święty Kazimierz, bardzo ważna postać, patron Litwy, patron młodzieży litewskiej, książę, syn polskiego króla. To jest, tutaj jest specjalna kaplica jemu poświęcona, świętemu Kazimierzowi, i jest on tutaj otaczany bardzo wielką czcią. Ojciec Święty też tam uda się po spotkaniu z młodzieżą, uda się właśnie do kaplicy świętego Kazimierza w katedrze wileńskiej. Jest to piękna katedra marmurowa, ale to jeszcze o katedrze, może o tej kaplicy jeszcze będzie czas powiedzieć później. Oprócz relikwii świętego Kazimierza tutaj są złożone też doczesne szczątki wielkiego księcia litewskiego Witolda, król Aleksander Jagiellończyk tu jest pochowany, dwie żony króla Zygmunta Augusta, Elżbieta Habsburżanka i Barbara Radziwiłłówna. I też tutaj jest złożone serce króla Polski i też wielkiego księcia litewskiego Władysława IV Wazy. Na frontonie, na dachu katedry są rzeźby świętej Heleny, świętego Stanisława i świętego Kazimierza. To króciutko może o tej katedrze. Jeszcze będzie czas o niej więcej wspomnieć, kiedy Ojciec Święty do niej też przejdzie po spotkaniu z młodzieżą. Już słyszymy śpiewy dochodzące z placu katedralnego i już widzimy też coraz większą ilość osób, które witają Ojca Świętego, bo już jesteśmy na obrzeżach placu katedralnego. A tam młodzież, ale też i cudowny obraz Jezusa Miłosiernego oczekuje na Ojca Świętego. Tak, ten obraz bardzo szczególny, ponieważ to jest ten obraz, przed którym modliła się święta siostra Faustyna, według inspiracji, której został on wykonany. Kilka słów na temat tego szczególnego obrazu. Ci, którzy mieszkają w Wilnie, szczycą się tym, że u nich właśnie jest prawdziwy obraz, że u nich jest ten oryginał namalowany dokładnie według słów świętej siostry Faustyny. Siostra Faustyna, będąc w Płocku, przebywając w Płocku, w celi swojej zakonnej ujrzała Pana Jezusa w białej szacie. Z uchylenia tej szaty na piersiach wychodziły dwa promienie, czerwony i biały. Dotarło do siostry Faustyny polecenie, aby wymalować obraz, który widzi, z podpisem Jezu, ufam Tobie. I właśnie siostra Faustyna ma pewne wątpliwości, bo sama nie ma zdolności malarskich. Ale po rozmowie ze swoim spowiednikiem przekonuje się jednak, że podejmie tę odpowiedzialność i zrealizuje to polecenie. I w roku 1933 trafia
po złożeniu ślubów wieczystych do Wilna. Tutaj spotyka spowiednika i kierownika duchowego, dziś błogosławionego już księdza Michała Sopoćkę, który pomaga siostrze Faustynie zrealizować polecenie Pana Jezusa. I to właśnie ksiądz Sopoćko zwraca się z prośbą o namalowanie tego obrazu do malarza, pana profesora Eugeniusza Kazimirowskiego. Siostra Faustyna, to też ciekawe, przychodziła do pracowni malarskiej co najmniej raz w tygodniu przez pół roku, aby wskazywać malarzowi konieczne korekty, więc możemy się domyślać, jak wiele tych korekt było. Ojciec Witold już wspominał, że nawet łzy roniła, płakała święta Faustyna, bo patrząc na wizerunek, który malował ten wybitny artysta, profesor Kazimirowski, no twierdziła, że no to nie jest wciąż to, co ona widziała, to nie jest ten Jezus Chrystus, którego ona zobaczyła. A on sam, dodam, też tak podporządkował się siostrze Faustynie, bo też miał swoją koncepcję oczywiście jako artysta, jak ten obraz namalować, ale zrozumiał, że to jest coś większego niż tylko dzieło artystyczne i poddał się jej wskazówkom. Co ciekawe, też modelem, bo tak trzeba nazwać, tym, który pozował do obrazu, był ksiądz Michał Sopoćko ubrany w białą albę. To tu bardziej chodziło o to ułożenie szat, sznurem. Jak to się układa na ciele człowieka. Twarzy, tak. Ale właśnie tych szat. No i wreszcie po wielu korektach i przemalowaniach obraz został w końcu pokazany wiernym w 1935 roku. W Ostrej Bramie był wtedy umieszczony w kościele pod wezwaniem świętego Michała. Później obraz przeniesiono do kościoła Świętej Trójcy i tam był przez bardzo wiele lat, natomiast decyzją władz kościelnych po to, żeby był dostępny dla dużej ilości wiernych, ten obraz został umieszczony tuż obok kościoła Ducha Świętego, tworząc sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Wilnie. Tam znajduje się do dzisiaj, a dzisiaj podczas tego czuwania będzie z obecnymi na placu to jest katedralnym. Ten obraz nie kopia, ale to jest ten właśnie obraz przeniesiony tutaj. Niedaleko jest ten kościół, ta kaplica. I też ten obraz ma historię dość burzliwą, bo był też ukryty w czasie komunizmu w Nowej Rudzie, miejscowość dzisiaj na Białorusi leżąca, tam przez wiele lat. Potem powrócił w kościele, który służył jako magazyn zboża. Ocalał, ponieważ nikomu zbyt wysoko wisiał, nie chciało się tam wchodzić, aby go gdzieś wywieźć i opróżnić ten budynek na ten magazyn. I tak sobie wisiał przez wiele lat przykurzony, aż ktoś zorientował się, co to za skarb. I obraz powrócił potem do Wilna. To tak tylko, drodzy Państwo, taki smaczek Państwu poddajemy, bo to jest temat, nie wiem, czy jakaś książka powstała na temat samej historii tego obrazu, czy jakiś film. Myślę, że jest to taki materiał też interesujący. My tak nie mówiąc o tym obrazie, tymczasem już przybyliśmy wraz z tym świętem już na plac katedralny, gdzie są zebrani młodzież. Mówiłeś, że było 20 parę tysięcy, tak? Na samym placu. Na samym placu. Ką tik buvusiam rankų paspaudimui turbūt nereikia pristatymų. Čia gal padėsit man, neatpažįsti. Znajomy, bo nie tak dawno temu transmitowaliśmy z Wilna beatyfikację męczennika, biskupa Matulionisa. Oni też powiemy jeszcze może jutro, kiedy będziemy w Muzeum Ofiar też Walk o Wolność. Drodzy Państwo, widzimy na placu młodzież i faktycznie z różnych krajów. Widzimy flagi tutaj Litwy, Łotwy, Białorusi. Oczywiście flagi polskie też powiewają nad głowami młodzieży. Ojciec Święty pozdrowił panią prezydent Litwy, a raczej ona wyszła mu na spotkanie, a także kardynał Baczkis, pierwszy odpowiedzialny przed 25 laty stanowiony przez Jana Pawła II za struktury Kościoła katolickiego na Litwie. A w tle słyszymy, drodzy Państwo, hymn tego spotkania młodzieżowego, który śpiewa młodzież, specjalnie na tę okazję skomponowany. Jest w internecie teledysk, kto ma możliwość, warto zobaczyć, też ładny, pokazujący różne zaułki Wilna. Ojciec Święty powoli zmierza w kierunku podium, który jest przygotowany specjalnie
jaunimo ir to jau Dominuje kurie biel. vis dar jauni Dominuje širdyse. biała fasada bazyliki katedralnej, piękna kolumnada, biała wieża, obok, kilkadziesiąt metrów obok bazyliki, dzwonnica i biały taki ołtarz zadaszony, takie podium wzniesione. Wszystko w bieli, otoczone takim zielonym wienuszkiem, ten podest kwiatów, czy to jakaś trawka jest, a więc, ale biel dominuje. Biel dominuje też oczywiście, biel, kolor papieski, sutanna papieska gdzieś się pięknie komponuje z tą perspektywą. No i młodzież, duży plac katedralny w Wilnie, który ten plac zapełniła, teraz wyśpiewuje. Młodzież czuwa już od kilku godzin tam w tym miejscu. Spotkanie z Ojcem Świętym jest taką kulminacją tego spotkania młodzieżowego. Dołączają oczywiście tutaj głowy państw, jest prezydent Litwy, biskupi, różni goście z zagranicy. Ojciec Święty już zasiadł na przygotowanym miejscu i spogląda na młodzież. Może posłuchajmy tych śpiewów, tego hymnu spotkania młodzieży z Ojcem Świętym. Kunigas Ričardas Doveika. Selfie. Ne, gal pradžioje nuotraukas, buvo to selfie. Tęsime. Un altro mostro carissimo sacerdote Richard Doveika, lui era uno dei organizzatori principali di questo evento. To, drodzy Państwo, hymnu młodzieżowego, skomponowanego specjalnie na tę okazję, jak mówiliśmy. I teraz, drodzy Państwo, rozpoczyna się spotkanie Ojca Świętego z młodzieżą. Spotkanie, które będzie polegało na oczywiście na świadectwach. Močiutė buvo besąlygiškos Dievo meilės man Kontynuujemy atspindys. tutaj nasz program, Iki galo mówi išlikusi narrator. ištikima tikėjimui, Teraz będzie daug dėl świadectwo pewnej viešpaties dziewczyny o imieniu paukojusi Monika. ir šventai Niech numirusi. będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tačiau pradžioje mano tikėjimas buvo vaikiškas. Nazywa się Monika, mam 30 Neperkeisdavo lat. širdies. O Otrzymałem gyvąjį dar Jėzų wiary susitikau od jau mojej vėliau, babci, būdama która 17. nauczyła mnie modlić się jako Tuo metu dziecko. mano širdis buvo pilna skausmo ir neapykantos. Razem odmawialiśmy modlitwy, Nuo vaikystės turėjau labai komplikuotą uczestniczyliśmy santykį su tėčiu. razem w mszy świętej w Jis kościele. supykęs impulsyviai pakeldavo prieš mane ranką, Babcia pozostała trenkdavo dla per mnie veidą, kas mane takim labai oznakiem stipriai bezwarunkowej įžeisdavo ir miłości Pana Boga. pažemindavo. Todėl bėgant Z wieloma metams susiformavo didelis poświęceniami priešiškumas. dla Pykau ant Pana mamos, kodėl aż su do juo samej śmierci. neišsiskiria. Jako Bet dziecko dar buvo miałem trudne mažytė sesuo, relacje z moim kuriai ojcem. reikėjo tėvo. Kiedy się denerwował, często mnie bił, Finansiškai uderzał mnie visada w twarz gyvenome ganėtinai i sunkiai. to sprawiało, że czułam się obrażona i upokorzona. I w ten sposób w ciągu lat, w ciągu Tėvas mojego bandė życia nusižudyti ir rozwinęła pradėjo się we mnie stipriai wielka wrogość išgėrinėti. wobec mojego ojca. O mama Byłam rinkdavo zła butelius również na moją ir matkę, nešdavo priduoti, kad mane ir sesę galėtų która išmaitinti. za to, że go nie Noriu opuściła. padėkoti mamai už tą begalinį Oczy owszem, pasiaukojimą. miałem jeszcze Ačiū tau, mniejszą mama. siostrę małą, Aš tuo tarpu negaudama pakankamai meilės šeimoje, ale żyliśmy razem. ją gauti kitoj Bardzo aplinkoj. trudne to było Iš życie. draugų, norėdama patikti ir pritapti, bandžiau atitikti standartus, norėjau rengtis Mój firminiais brat, drabužiais. mój tato próbował Pradėjau kompanijose samobójstwa, vartoti alkoholį. też pił, nadużywał alkoholu. Tačiau tai nepadovanojo tikrų draugų ir nepadarė Moja mama manęs zbierała te laimingos. butelki, sprzedawała je w sklepie, kupowała nam chleb za to. Nie otrzymałam zbyt wiele miłości w rodzinie. Starałam się znaleźć inne środowisko, z przyjaciółmi spotykać się częściej. Aby znaleźć przyjaciół, szukałam zachowywać pewne zasady, ubierać się modnie, alkohol, ale nie znalazłam jednak w ten sposób prawdziwych przyjaciół. Nie czułam się szczęśliwa. Wewnątrz rosła mi złość.
Miałam też trudną relację z mamą. Poszłam do parafii franciszkańskiej. Znaleźliśmy tam żywą i gościnną wspólnotę. Ludzi, którzy się uśmiechali, mówili w sposób jasny, byli bardzo prości i bezpośredni. I w ten sposób tam chciałam zostać. Stopniowo zaczęłam pukać do swojego serca. Bóg zaczął pukać do mojego serca. Leczył moje rany, szczególnie gdyż płakałam z radości za to, że Bóg mnie kocha. Również spowiedź stała się dla mnie ważnym krokiem naprzód. W pewnym momencie zrozumiałam, że idąc za drogą wiary, mogłam też przebaczyć mojemu ojcu. Nabrałam odwagi i prosiłem też ojca o wybaczenie. On został bardzo dotknięty tym moim krokiem, objął mnie i ucałował. Po tym wydarzeniu nasze rody się stopiły i pojednaliśmy się zupełnie. Nawet jeśli teraz ojciec jest całkowicie zależny od alkoholu, kradł pieniądze, nigdy go jednak nienawidziłam od tego momentu. Miałam wobec niego tylko miłosierdzie i bardzo modliłam się o jego nawrócenie i zbawienie. Tato popełnił samobójstwo 5 lat temu. Nie umiem sobie wyobrazić, jakbym dzisiaj mogła żyć, gdybym nadal niosła w swoim sercu nienawiść wobec mojego ojca. Patrząc na tę sytuację, dziękuję wspólnocie za moją wiarę. Nawet jeśli znam Jezusa, to sama nie dałabym rady wytrwać w wierze. Znalazłam przyjaciół w wierze. Wspólnie angażowaliśmy się do różnych posług, razem wzrastaliśmy w wierze. Nie było potrzeby, żeby cokolwiek udawać. Bóg pokazał, że to niemodne ciuchy nie są niczym innym, one nie przynoszą szczęścia i one nie zapełniają ludzkiego serca. Viena vargiai būčiau išlikusi tikėjimo kelyje. Tačiau atradau tikėjimo draugus, su kuriais kartu tarnavome, augome, glaudėmės vieni prie kitų. Monika jeszcze kontynuuje to swoje świadectwo, to co już powiedzieliśmy. Dopowiada resztę tej historii, którą już Państwu przedstawiliśmy. Neatnešantis laimės ir nepripildantis širdies. Dievas išlaisvino iš noro būti karjeriste, atitikti standartus. Dėkoju Dievui, kad Jis ištraukė mane iš tamsybių valdžios, iš pagiežos, iš to liūdesio į savo nuostabią šviesą. Visai kitaip pamačiau pasaulį, tapau laimingu žmogum, nors aišku, kaip ir visiems būna kintančių emocijų. Jestem wdzięczna Bogu, że mnie ocalił z mocy ciemności, z cierpienia przez swoje piękne światło. Zaczęłam widzieć świat w inny sposób. Stałam się osobą szczęśliwą, pomimo różnych trudności i przyszłych wyzwań. Również w trudnych momentach, w którym w sercu mam ciemne chmury i wydaje mi się, że Bóg śpi, to wiem, że najważniejszą rzeczą jest to, że Jezus jest na mojej łodzi życia. Žinau, kad svarbiausia, jog Jėzus yra mano gyvenimo valtyje. To było świadectwo młodej dziewczyny Moniki z Wilna. Podchodzi teraz do Ojca Świętego, całuje go w dłonie. Ojciec Święty też powstał i uścisk obejmuje Monikę. Ir taip pat po to girdėsime dar vieną liudijimą. Liudys Mówiła Jonas Monika o tej trudnej Davalga. relacji z ojcem i teraz otrzymuje piękny uścisk od innego ojca, od Ojca Świętego. Jeszcze kilka słów z nim zamienia.
twarze młode osoby zasłuchane i poruszone tą historią. A teraz, drodzy Państwo, będziemy słuchać, już słyszymy tradycyjny śpiew w języku litewskim.
gailestingumo šventovės ansamblio chorui ir kviečiamės pasiklausyti dar vieno liudytojo. Savo istoriją mums papasakos Jonas. Garbėjai Jėzui Kristui. Aš esu Jonas, gyvenu ir gimiau Vilniuje, esu labai laimingai vedęs vyras, bet kai prieš 11 metų stovėjau priešais altorių ir būsimą žmoną, jaudinusi neapsakomai, tiksliai taip kaip dabar. Tačiau savo apsisprendimu vesti ir šiandien liudyti niekada nebijojau. Būsiu atviras, bažnytinė santuoka tuomet buvo labiau iš tradicijos nei gilaus tikėjimo. Tikėjimas, koks jis yra šiandien, gimė šeimoje, maždaug 6 santuokos metais. Per tiek laiko mudu jau buvome patyrę labai daug džiaugsmo, bet ir nemažai išbandymų. Netikėtai iki tol visai sveikam vyrui man było diagnozuota tokia autoimuninė liga. Mam rodzinę, żonaty. 11 lat temu stanąłem z żoną przed ołtarzem. Byłem bardzo poruszony, niespokojny. Nie wiem, czego się bałem, ponieważ nie miałem wątpliwości co do mojej decyzji, aby ożenić się. Często szukaliśmy Boga w najtrudniejszych momentach w naszym życiu, ale niekiedy jesteśmy szczęśliwi i mamy wszystko. Moja wiara, którą teraz mam, narodziła się w mojej rodzinie około w 6. roku naszego małżeństwa. Podczas tych 6 lat mieliśmy różne radości, ale też różne trudności, wiele trudności. Niespodziewanie dla mnie, człowieka zdrowego i szczęśliwego, zdiagnozowali u mnie chorobę autoimmunologiczną. Choroba, która sprawia, że mój organizm reaguje na moje komórki jako na przeciwciała i ciało niszczy samo siebie. Ale dlaczego to mi się stało? Czym zawiniłem? Jak muszę żyć z tą chorobą? Jak mogę żyć? W tym czasie miałem wiele okazji, aby zrozumieć głęboko znaczenie i wagę słów formuły ślubnej, które mówimy podczas ślubu, co znaczy zaangażowanie, żeby stać zawsze przy współmałżonku, kiedy on albo ona musi przechodzić przez różne problemy, choroby, trudności, jak ważne jest, żeby mieć zawsze kogoś, małżonka, blisko. I w tym momencie Bóg coraz bardziej był obecny w naszym domu, ale też wiara dla mnie oznacza poznawanie znaków niewidzialnych Bożej obecności. Ważne dla mnie jest ufność w Bogu i mieć świadomość, że On działa w małych rzeczach naszego codziennego życia, ale również wiedzieć, że nic się nie dzieje bez woli Bożej. I my musimy starać się widzieć Bożą obecność w każdym naszym dniu. Teraz żyję w rytmie bardzo określonym. 3 razy w tygodniu muszę iść robić dializę przez 3 godziny. Cała reszta mojego życia, czy praca, czy czas wolny, muszę organizować wobec tych moich dializ, muszę to wkomponować i żyję nadzieją. Nadzieją, że otrzymam organ od donatora do przeszczepu. I oto podchodzi Jonas do Ojca Świętego. Też kilka słów wskazuje na zebranych tutaj młodzież, pewnie żonę wskazuje, gdzie jest żona, pyta się Ojciec Święty. Tak. Teraz wspólnie machają w kierunku zebranych na placu młodych ludzi. Wspólnie z Ojcem Świętym wszyscy radością, uśmiechem odpowiedzieli oklaskami. I otrzymuje różaniec. I teraz, drodzy Państwo, będzie taniec. Będziemy słuchać, oglądać taniec tutaj na scenie. Też dodajmy, że w tle tej sceny, gdzie był zespół, teraz będzie pewnie taniec na tej scenie, tło jest, pokazuje takie wota w powiększeniu, jak widzimy wota w sanktuariach. Serce, kawałek, czy noga ze złota, ze srebra, pokazująca, że ta noga była uzdrowiona.
To właśnie jest tłem tej sceny. I już rozpoczyna się taniec, a więc kto może niech patrzy, wszyscy też posłuchajmy tej muzyki. I can feel that shivers are covering all of my body. I see you, I feel you. I also don't know how it will go. Actually, I'm happy, but there are moments when I don't feel. Quite often, I need some answers. Mówi narrator, jestem szczęśliwy, ale są chwile, gdzie potrzebuję Twoich odpowiedzi. Mam ich wiele, tych odpowiedzi i szukam Ciebie. To jest taki dialog młodego człowieka z Bogiem. Na scenie jest grupa młodych tancerzy. Because there are moments when we cannot prove ourselves like in the real being, and then we feel like nothing is real. Są chwile, że czujemy, że nic nie jest prawdziwe, że my sami nie czujemy się jakbyśmy byli prawdziwi. Standing here and I'm thinking about Pope. I'm thinking what he will bring to us and why people needs to see him. Myślę nieraz, dlaczego ludzie chcą widzieć papieża. Co on do nas powie, co on nam przywiezie. All this thing about God is not just some politics. Teraz myślę, że całe to mówienie o Bogu to jest związane z jakąś polityką. Zresztą, drodzy Państwo, listy, świadectwa młodych ludzi, którzy napisali swoje świadectwa na to spotkanie. I te listy są teraz czytane przez lektorów jako tło do tego tańca, który tutaj jest teraz na scenie. Myślę, że jest on bardzo dobrym liderem ludzkości. Myślę, że on naprawdę daje nadzieję ludziom. Man labai patinka tas momentas, kai linkim vienas kitam ramybės, nes tuomet mes atsisukam vieni į kitus. Ir aš džiaugiuosi, kad va dabar popiežius irgi, galima sakyti, sukvietė mus visus kartu pabūti.
Chcę nauczyć się miłości, chcę zrozumieć miłość i chcę być bardziej otwarty, gotowy do kochania, do przyjęcia miłości. Gdzie tancerze zebrali się na stopniach przed Ojcem Świętym. Ten taniec pokazywał poszukiwanie wiary. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze podchodzi kolejna grupa. Na scenę wbiegła grupa jeszcze młodzieży. Zaraz zobaczymy, cóż to jeszcze mają przygotowane. Ed ora tocca al Papa rivolgere la sua parola. Podchodzą różni organizatorzy tego spotkania na scenę, aby też pozdrowić Ojca Świętego Franciszka. I teraz Ojciec Święty zabierze głos w orędzie przemówienia do młodzieży. Jesteście zdolni? Dobrze jesteście. Complimenti. Gratulacje. Sveikinimai. Tu traduci questo o no? Buonasera a tutti voi. Dobry wieczór wam wszystkim. Dziękuję Monitko i Jonasie za wasze świadectwo. Przyjąłem je jako przyjaciel. Jak gdybyśmy siedzieli razem w jakimś barze, opowiadając o swoim życiu, pijąc piwo lub kwas chlebowy, lub po jakimś spektaklu, po wizycie w teatrze młodzieżowym. Jednak wasze życie nie jest sztuką teatralną. Jest prawdziwe, konkretne. Tak jak życie każdego z nas tutaj na tym pięknym placu, położonym między tymi dwoma rzekami. A kto wie, może to wszystko pomoże nam odczytać na nowo wasze dzieje i odkryć w nich przejście Boga. Ponieważ Bóg zawsze przechodzi przez nasze życie. Zawsze przechodzi. To wielki filozof. Wielki filozof mówił: boję się, kiedy Bóg przechodzi. Boję się, że tego nie dostrzegę. Boję się nie dostrzec tego, że Bóg przechodzi. Tak jak ten kościół katedralny. Doświadczyliście sytuacji, które was załamały, pożarów, z których wydawało się, że nic się już nie można zbudować, podnieść się. Niejednokrotnie ta świątynia była strawiona płomieniami, zawaliła się, a jednak zawsze byli tacy, którzy postanowili zbudować ją na nowo, którzy nie dali się zwyciężyć trudnościom. Nie pozwolili, by ich ręce opadły. Jest piękny alpejski śpiew, który mówi tak:
W sztuce wspinania się tajemnica nie polega na tym, żeby nie spaść, nie upaść, ale na tym, żeby nie pozostać leżącym, kiedy się upadnie. Trzeba na nowo zawsze zaczynać. I tak wspinać się na szczyt. Także wolność waszej ojczyzny zbudowana jest na tych, którzy nie dali się powalić terrorem i nieszczęściem. Życie, sytuacja i śmierć twojego ojca, Moniko, twoja choroba, Jonasie, mogły was zniszczyć. A jednak jesteście tutaj, aby podzielić się waszymi doświadczeniami ze spojrzeniem wiary, pozwalając nam odkryć, że Bóg dał wam łaskę, aby wytrwać, aby się podnieść i dalej iść przez życie. Ja pytam się, w jaki sposób została w was wlana ta Boża łaska? Nie z powietrza to przyszło. Nie w sposób jakiś magiczny. Nie ma. To stało się poprzez osoby, które przeszły przez wasze życie. Dobrych ludzi, którzy posilili was swoim doświadczeniem wiary. Zawsze w życiu są ludzie, którzy nam podają dłoń pomocną, aby pomóc nam powstać. Moniko, twoja babcia i mama, parafia franciszkańska, były dla ciebie jak zbieg tych dwóch rzek. Jak Wilejka wpada do Wili, tak ty dołączyłaś, dałaś się nieść temu nurtowi łaski. Pan zbawia nas bowiem, czyniąc nas częścią ludu. Pan zbawia nas, czyniąc nas częścią ludu. Włącza nas w lud. Nasza tożsamość ostatecznie polega na przynależeniu do ludu. Nikt nie może powiedzieć, zbawiam się sam. Wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni w sieci. Bóg zechciał wejść w tę dynamikę relacji i pociąga nas do siebie we wspólnocie. Nadaje naszemu życiu pełen sens tożsamości i przynależności. Ty też, Jonasie, znalazłeś w innych, w swojej żonie i w ślubowaniu złożonym w dniu zawarcia małżeństwa motyw, by iść naprzód, zmagać się, aby żyć. Nie pozwólcie, aby świat przekonał was, że lepiej iść samotnie. Samemu nigdzie się nie dochodzi. Możesz dojść gdzieś, mieć sukces w życiu, ale bez miłości, bez towarzyszy, bez przynależności do ludu, bez tego tak pięknego doświadczenia ryzykowania wspólnego, ryzykowania razem.
Nie można iść samotnie. Nie ulegajcie pokusie koncentrowania się na sobie, stawaniu się samolubnymi lub powierzchownymi w obliczu cierpienia. La tentazione di diventare egoisti o superficiali davanti al dolore, alla difficoltà o al successo passaggero. Affermiamo ancora una volta che quello che succede Po raz kolejny potwierdźmy, że to, co dzieje się drugiemu, dzieje się także i mnie. Idźmy pod prąd tego nurtu indywidualizmu, który izoluje, który czyni nas egocentrycznymi i zarozumiałymi, troszczącymi się jedynie o to, jak nas widzą i o swój dobrobyt. Zmartwieni o to, jak będziemy wypadać w oczach innych, o wygląd. To smutne, brzydkie takie życie, przeżywane cały czas przed lusterkiem. Natomiast piękne jest życie z innymi. W rodzinie, z przyjaciółmi. Wraz z moim ludem, walcząc z moim ludem. W ten sposób życie staje się piękne. Jesteśmy chrześcijanami i chcemy dotrzeć do świętości. To jest nasz cel. Ale mierzcie w świętość, wychodząc od spotkania i wspólnoty z innymi. Uważni na ich potrzeby. Nasza prawdziwa tożsamość zakłada przynależność do ludu. Nie istnieją tożsamości, które powstają w laboratorium, ani przedestylowane. Tożsamości czystej krwi. Istnieje tożsamość wspólnego wędrowania, wspólnej walki, wspólnego kochania. Istnieje tożsamość przynależności do rodziny, do ludu. Istnieje tożsamość, którą daje Ci miłość, czułość, martwienie się o innych. Istnieje tożsamość, która daje Ci siłę, aby walczyć. I niejednokrotnie w tym samym momencie daje Ci też, czyni Cię zdolnym do czułości, aby kogoś pogłaskać, przytulić. Każdy z nas zna piękno, a i zmęczenie. To piękne, żeby się młodzi męczyli. To znaczy, że pracowali, że pracują. Niejednokrotnie ból to trudno przynależeć do ludu, do narodu. Tutaj jest zakorzeniona nasza tożsamość. Nie jesteśmy ludźmi bez korzeni. Nie jesteśmy ludźmi bez korzeni. Obydwoje przypomnieliście także udział w chórze, rodzinną modlitwę, mszę świętą, katechezę i pomoc dla najbardziej potrzebujących. Są to potężne bronie, które daje nam Pan. Modlitwa i śpiew, aby nie zamknąć się w immanencji tego świata. Pragnąc Boga, wyszliście ze swoich ograniczeń, z samych siebie i potrafiliście kontemplować oczyma Boga to, co działo się w waszym sercu. Uprawiając muzykę, otwieracie się na słuchanie i na życie wewnętrzne. W ten sposób pozwalacie, aby poruszona została wasza wrażliwość, a jest to zawsze dobra okazja do rozeznania. Oczywiście,
Modlitwa może być doświadczeniem walki duchowej, ale to właśnie tam, w niej, uczymy się słuchać Ducha Świętego, rozpoznawać znaki czasu i regenerować siły, aby głosić nadal dzisiaj Ewangelię. W jaki inny sposób, jak inaczej moglibyśmy walczyć ze zniechęceniem w obliczu trudności własnych i innych osób, w obliczu okrucieństw świata? Co uczynilibyśmy bez wiary, bez modlitwy, aby nie uwierzyć, że wszystko od nas zależy, że jesteśmy wręcz sami, aby stawić czoła przeciwnościom? Jezus, Bóg i ja to absolutna większość. To mówił pewien święty Albert Hurtado. Spotkanie z Nim, z Jego Słowem, z Eucharystią przypomina nam, że nie ma znaczenia siła przeciwnika. Nie ma znaczenia, czy pierwsza jest drużyna Żalgiris Kowno, czy też wileńska Lietuvos Rytas. To dwie drużyny piłkarskie tutaj znane na Litwie. I słyszymy reakcję młodych. Która jest pierwsza? Pytam was, kto jest pierwszy w tabeli? Kibice odzywa. Nieważne, kto jest pierwszy. Nieważny jest rezultat, ale ważne, że Pan jest z nami. Także dla was wsparciem w życiu było doświadczenie pomagania innym. Odkrycie, że blisko nas są ludzie, którym jest ciężko. Nawet może i gorzej od nas. Moniko, powiedziałaś nam o Twoim zaangażowaniu w pomoc dla dzieci niepełnosprawnych. Dostrzeganie słabości innych osób ustawia nas w rzeczywistości, zapobiega temu, abyśmy żyli, liżąc swoje własne rany. To źle, jeśli żyjemy tylko lamentując, narzekając. To źle, jeśli tylko liżymy swoje rany. Liżemy swoje rany. Iluż młodych opuszcza swoją ojczyznę z powodu braku szans? Ilu pada ofiarą depresji, alkoholu i narkotyków? Ile starszych osób żyje w samotności, bez kogoś, z kim można by dzielić się teraźniejszością i obawą, żeby nie wróciła przeszłość? Wy młodzi, wy możecie odpowiedzieć na te wyzwania swoją obecnością i spotkaniem między wami a innymi. Jezus zachęca nas, abyśmy wyszli z samych siebie, ze swoich ograniczeń, abyśmy podjęli ryzyko stawania twarzą w twarz z innymi. To prawda, że wiara w Jezusa często pociąga za sobą dokonanie skoku wiary w pustkę, a to nas przeraża. Innym razem prowadzi nas do zadawania sobie trudu wyjścia z własnych schematów. To może nas sprawić trud, odebrać odwagę, ale bądźcie odważni. Pójście za Jezusem jest fascynującą przygodą, która napełnia nasze życie znaczeniem, które sprawia, że czujemy się częścią wspólnoty, która dodaje nam odwagi, wspólnoty, która nam towarzyszy, która angażuje nas w posługę. Drodzy młodzi, warto iść za Chrystusem. Warto. Nie bójmy się udziału w rewolucji, do której On nas zaprasza. Rewolucji czułości.
Jeśli życie byłaby tylko sztuką teatralną, grą wideo, byłaby ograniczona tylko do pewnego czasu, miałoby początek, koniec, kiedy opada kurtyna lub kiedy ktoś wygrywa pojedynek. Ale życie mierzy się innymi czasami. Nie czasami teatru ani gry wideo. Życie rozgrywa się w czasach związanych z sercem Boga. Niekiedy idziemy do przodu, nieraz się cofamy, próbujemy i usiłujemy podjąć drogi, niekiedy je zmieniamy. Niezdecydowanie zdaje się rodzić z obaw, że kurtyna opadnie lub że chronometr usunie nas z gry, z podniesienia się z poziomu gry, z wejścia na wyższy poziom gry. Natomiast życie jest zawsze wędrowaniem, jest wędrówką, nie jest stała, staniem w miejscu. Życie jest zawsze wędrowaniem, poszukując właściwego kierunku, nie obawiając się powrotu, jeśli się pomyliłem. Najniebezpieczniejszą rzeczą jest mylenie wędrowania z labiryntem. Tym kręceniem się w kółko przez całe życie, wokół siebie, bez podjęcia drogi, która prowadzi naprzód. Proszę Was, nie bądźcie młodymi z labiryntu, z którego trudno wyjść, ale młodymi w drodze. Nie labirynt, ale w drodze. Nie bójcie się postawić na Jezusa, przyjąć Jego sprawę, Jego dzieło, to Ewangelii, ludzkości, bycie ludzkimi. On bowiem nigdy nie zejdzie z łodzi waszego życia. Zawsze będzie na rozstaju waszych dróg, na skrzyżowaniu. Nigdy nie przestanie nas odbudowywać, nawet jeżeli czasami staramy się siebie zniszczyć. Jezus obdarza nas czasami obfitymi i szczodrymi, gdzie jest miejsce na porażki, gdzie nikt nie musi emigrować, ponieważ jest miejsce dla wszystkich. Wielu będzie chciało zająć wasze serca, nękać pola waszych dążeń chwastami. Ale ostatecznie, jeśli oddamy życie Panu, zawsze zwycięża dobra pszenica. Świadectwo, wasze świadectwo, Moniko i Jonasie, mówiło o babci, o mamie. Chciałbym wam powiedzieć, i z tym, nie bójcie się, już kończę. Chciałbym powiedzieć wam, abyście nie zapominali o korzeniach waszego ludu. Myślcie o przeszłości. Mówcie, rozmawiajcie ze starszymi. To nie jest nudne rozmawiać ze starszymi. Idźcie, szukajcie starszych. I sprawiajcie, aby oni wam opowiadali o korzeniach waszego ludu, waszego narodu. Radości, cierpienie, wartości. W ten sposób, odnajdując korzenie, poniesiecie naprzód wasz naród, waszą historię, ku jeszcze większym owocom. Drodzy młodzi,
Jeśli chcecie wielki naród, wolny, to bierzcie pamięć z korzeni, czerpcie pamięć z korzeni i nieście ją dalej, naprzód. Bardzo dziękuję. Kad atvykote į Lietuvą ir skyrėte laiko susitikti su jaunimu, jį išgirsti. Jaunimas yra mūsų bažnyčios ir mūsų tėvynės ateitis. Atvykote kaip Kristaus šviesą nešantis vilties piligrimas. Ne teorinės vilties, bet vilties, kuri kyla iš Kristaus prisikėlimo. Vilties, kuri atgimsta, kai pasitikime Dievo gailestingumu kiekvienam iš mūsų. Viešpats ateina pas mus pačiu tamsiausiu metu, jis teikia mums savo gailestingumą ir gyvenimo viltį. I za czas, jaki poświęciłeś, aby spotkać i słuchać młodych. Młodzież to przyszłość naszego Kościoła, naszej Ojczyzny. Ty przybyłeś, Ojcze Święty, jako pielgrzym nadziei, niosąc światło Chrystusa. Nie nadzieję teoretyczną, ale nadzieję, która wypływa ze zmartwychwstania Chrystusa. Nadzieję, która rodzi się, kiedy każdy z nas doświadcza Bożego miłosierdzia. Pan przychodzi do nas w okresach najciemniejszych. Niesie nam swoją miłosierdzie i nadzieję w nasze życie. I to nam przypomina obraz Jezusa Miłosiernego, namalowany tutaj w Wilnie, według prośby Jezusa. Święty Jan Paweł II prosił, aby być apostołami miłosierdzia, aby rozszerzać to orędzie na świecie. Proszę, modlę się, aby również słowa, które Ty powiedziałeś dzisiaj, mogły głęboko zakorzenić się w naszych sercach i mogły przynieść owoce w życiu każdego z nas, aby każdy młody człowiek, wysłuchawszy dobrej nowiny, aby odkrył swoją osobistą relację z Jezusem Chrystusem, która niesie nadzieję i sens w życie. Ojcze Święty, zapraszasz nas nieustannie, aby modlić się za Ciebie. Dzisiaj chcę prosić Cię, abyś modlił się przez wstawiennictwo świętego Kazimierza, patrona Litwy i młodych, i wstawiać się za naszymi młodymi. Podczas gdy młodych proszę, aby w tym samym momencie modlili się, aby Tobie nadal Bóg błogosławił i błogosławił Twojej posłudze. I tutaj oto Ojciec Święty otrzymuje obraz od arcybiskupa Gintarasa Gruszasa. Następuje wymiana darów. Ojciec Święty ofiaruje arcybiskupowi kielich, a także ornat. A w tle słyszymy śpiew chóru młodzieżowego. Wszyscy wznieśli dłonie i to jest śpiew, który błogosławi, niesie Pan błogosławi. Ojciec Święty słucha skupiony, pochylona głowa, a młodzi, każdy wzniósł prawą dłoń w górze i śpiewa, błogosławiąc Ojcu Świętemu. To, o co prosił ksiądz arcybiskup Gintaras Gruszas przed chwilą. Domino Vobiscum, benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen.
Palydime popiežių į Švento Kazimiero koplyčią, kuris kelias minutės melsis tyloje, užtardamas ir mūsų visų parašytas intencijas. Kol šventasis tėvas eina į Vilniaus arkikatedrą, į Šventojo Kazimiero koplyčią, kaip ir girdėjote iš pranešėjo katedros aikštėje. Ten jis melsis prie jaunimo globėjo, Lietuvos globėjo Šventojo Kazimiero. Čia išstatytas švenčiausiasis sakramentas ir ten bus išdėlioti votai, na tokios, aš sakyčiau, improvizuoti votai, kortelės, kurios buvo išdalytos ir būtent ant tų kortelių jaunimo susitikimo metu buvo rašomos savo intencijos, na, improvizuoti votai, ar ne, kunige Algirdai, mes apie juos kalbėjom, kai žiūrėjome Dievo motinos paveikslą, bet tai vis tiek, na, tos intencijos neliks kažkur kišenėje, jos buvo surinktos ir padėtos būtent Šventojo Kazimiero koplyčioje. Šventasis Kazimieras, kaip asmuo, mes daug kalbėjome ir naujienų laidose, truputėlį bandydami, ar ne, nupasakoti, kokią reikšmę turi. Šiandien jis tarsi atgauna naujų kvepavimų, kreipiasi į būtent jaunimą. Będzie śpiewał chór, będzie grała muzyka. Sam pobyt w katedrze będzie w ciszy, to znaczy nie będzie tam już przemówienia Ojca Świętego, nie są przewidziane wystąpienia, to jest czas na modlitwę. Ojciec Święty uda się do kaplicy Świętego Kazimierza, by tam pomodlić się w ciszy, w towarzystwie 60 sióstr, a także księży. I w tę modlitwę również chcemy włączyć Ojca Świętego, chcemy włączyć te wszystkie sprawy, które towarzyszą narodowi litewskiemu, przeżywającemu tę wielką cześć i honor, jaką jest oczywiście wizyta, odwiedziny następcy świętego Piotra w ich ojczyźnie. Druga wizyta papieża na Litwie, pierwsza 25 lat temu, którą odbył Ojciec Święty Jan Paweł II. No ale to już właśnie, jak mówimy raz po raz, to już inna Litwa. Ta sama, ale inna Litwa. Już inne też wyzwania, dylematy, które też już dzisiaj wybrzmiewały w tym pierwszym dniu, w tych słowach, które słuchaliśmy. Ojciec Święty już jest we wnętrzu katedry. Katedra bardzo przestronna, bardzo piękna świątynia, która też doświadczyła wraz z mieszkającą tutaj ludnością, doświadczyła czasu prześladowań. Przez całe lata ten budynek nie mógł służyć jako świątynia, był używany w różnych celach, jako sala koncertowa, jako magazyn, a więc i potem został przywrócony do kultu. Ojciec Święty jest w kaplicy Świętego Kazimierza, piękna kaplica, zbudowana na podobieństwo kaplicy zygmuntowskiej na Wawelu. Zbudowana na początku XVII wieku, krótko po kanonizacji Świętego Kazimierza. Już teraz Ojciec Święty jest przed relikwiami Świętego Kazimierza. Te relikwie są złożone w pięknej marmurowej urnie, trumnie, nieco na podwyższeniu. Kaplica powstała w 1636 roku, a kanonizacja odbyła się tutaj też w katedrze wileńskiej w 1604 roku. Kaplica, kolory takie ciemno-białe, brąz, marmur taki brązowy, marmur czarny i biel. I Święty Kazimierz tutaj w tej kaplicy. Tutaj został też pochowany natychmiast po śmierci, zmarł w Grodnie. Tutaj właśnie są jego relikwie. W czasie komunizmu, kiedy tutaj nie było kultu sprawowanego w tej świątyni, jego relikwie spoczywały w kościele, innym wileńskim kościele świętych Piotra i Pawła. Potem tutaj powróciły te relikwie, gdzie spoczywały od początku. I modlitwa Ojca Świętego powoli się kończy. Modlitwa do patrona i przez wstawiennictwo patrona Litwy, ale też i przez wstawiennictwo patrona młodzieży. I pewnie te intencje Ojciec Święty Franciszek Bogu przez wstawiennictwo Świętego Kazimierza
polecał. Tutaj, drodzy Państwo, jeszcze będzie moment wręczenia kwiatów Ojcu Świętemu przez siostrę zakonną i jednego z kapłanów tutaj przybywających. A on, Ojciec Święty, te kwiaty złoży przed obrazem Matki Bożej Syberyjskiej. Tymczasem widzimy Ojca Świętego pozdrawiającego niektórych spośród obecnych, zarówno sióstr zakonnych, jak i kapłanów. Też niesamowicie wymowne są te gesty i no, należy przypuszczać, że Ojciec Święty spotyka również osoby, które były prześladowane, które wiele wycierpiały podczas prześladowań Kościoła. Na tych ziemiach jutro bardziej te tajemnice będziemy wspominać. I przed obrazem też Matki Bożej Syberyjskiej, dla wielu obraz Matki Najświętszej, a dla wielu skojarzenie z Syberią związane z ogromnym cierpieniem, z ogromnym bólem. Litwa doświadczyła, o tym właśnie będzie jutro więcej mowy, doświadczyła kilkukrotnych wielkich wywózek na Syberię. I Polacy mieszkający na Litwie, i Litwini tutaj zamieszkujący. To było setki tysięcy osób zostały wywiezione. W kilku takich chyba były 3 wielkie fale tej wywózki. Wielu tam pozostało, wielu tam zginęło oczywiście, wielu tam osiedliło się. Do dzisiaj mamy wspólnoty Litwinów rozsianych po różnych miejscach Rosji czy innych krajach byłego Związku Radzieckiego. Oczywiście część też powróciła. Jak też podobnie jak i patron, błogosławiony arcybiskup Teofilo Matulionis, tak. Też 6 lat spędził w łagrze gdzieś na Syberii, potem powrócił już nie do swojej diecezji. To już jest też piękna historia. Piękny tutaj widzimy też, drodzy Państwo, piękna katedra, jedna z najpiękniejszych katedr chyba w Europie. Podobnie jak na zewnątrz, cały plac przed katedrą, też i jej wnętrze tej katedry dominuje biel. Bardzo taki uspokajający jest to wnętrze, można powiedzieć. Sprzyja skupieniu. Biel i delikatne złocenia w prezbiterium przy ołtarzu. Przez lata tutaj w okresie radzieckim tutaj była galeria sztuki. No i to jest, myślę, też ocaliło ten kościół przed jakimiś może większymi zniszczeniami. To jest właśnie udziałem wielu kościołów, było udziałem wielu kościołów na tych terenach i Litwy, ale też i innych krajów, tak to jak to mówimy nieraz, postsowieckich. I teraz Ojciec Święty otrzymuje właśnie wieniec kwiatów w krajach flagi litewskiej, a więc żółty, zielony i czerwony kolor. I teraz Ojciec Święty wchodzi do kaplicy i złoży, jak mówiliśmy, ten bukiet kwiatów przed obrazem Matki Bożej Syberyjskiej. To jest miejsce, gdzie to jest figura Matki Bożej Syberyjskiej. Nie obraz, ale figura. W tym miejscu modlą się osoby, które doświadczyły Syberii, doświadczyły zesłania. Sybiracy, tak możemy powiedzieć. To jest miejsce, gdzie przyjęło się, że modlą się. Niestety nie znamy szczegółowo historii tej figury, tej Matki Bożej. No właśnie. Ale tutaj, w tym miejscu, to co wiemy, to możemy powiedzieć, że w tym miejscu modlili się ludzie, którzy powrócili z Syberii, którzy zdołali powrócić. Tutaj przybywali po powrocie na tereny rodzinne, po tym za to, że przeżyli, przybywali, aby tutaj Bogu podziękować za ocalenie życia w tej właśnie kaplicy. Ta figura Matki Bożej właśnie jest w jednej z kaplic
Kaplica nosi imię Kaplica Zesłańców. Kaplica Zesłańców. Jedna z kaplic bocznych katedry wileńskiej. A więc miejsce szczególne dla tysięcy osób tutaj mieszkających na Litwie. To już mamy takie, drodzy Państwo, też wprowadzenie w tematykę jutrzejszą, gdzie będzie Ojciec Święty jutro też po południu w Muzeum Okupacji i Walk o Wolność. Tam też będzie się modlił. Też tam jeszcze o tym wspomnimy oczywiście jutro, ale już w tym temacie jesteśmy. Tam też będzie modlił się, będzie oprowadzony przez jednego z ówczesnych więźniów. To jest siedziba NKWD ówczesna. Będzie modlił się właśnie przez obecnego arcybiskupa. I to niesamowite będzie spotkanie. Arcybiskup Sigitas Stamkievičius już w podeszłym wieku wprowadził Ojca Świętego tam jutro do celi, gdzie on przebywał w takiej izolatce przez dłuższy czas. Mówił przed pielgrzymką papieża, kiedy już wiadomo było, że tam się jutro udadzą, że to jest, jakie Pan Bóg działa cuda. Przez myśl by mi nie przeszło, że tutaj przyjedzie papież i ja z nim tutaj przyjdę. Kiedy tam byłem aresztowany i pytałem się, co ze mną będzie, jaka będzie moja przyszłość. To już taki wstęp do jutrzejszych A dziś jeszcze wydarzeń. Ojciec Święty już powoli opuszcza katedrę wileńską i uda się do nuncjatury apostolskiej na ulicy Kościuszki. Ulicy Kościuszki, tak. Co pamiętam, by tam już prywatnie spożyć posiłek, udać się na spoczynek nocny, bo jutro dzień też bardzo wcześnie Ojciec Święty rozpoczyna. Z samego rana po godzinie 7 udaje się do Kowna samochodem i tam o godzinie 9 już tutaj czasu polskiego będziemy dla Państwa transmitować właśnie z Kowna Eucharystię, której przewodniczyć będzie Ojciec Święty Franciszek. To pierwszy punkt, kolejne punkty będziemy oczywiście Państwu podawać i przypominać, ale zaczynamy jutro o godzinie 9. Samochodem, ponieważ między Kownem a Litwą ta odległość wynosi zaledwie 100 km, jest piękna autostrada, więc też i prościej, myślę, będzie i taka forma została przyjęta przejazdu Ojca Świętego. Także, drodzy Państwo, tak, jak mówił Ojciec Grzegorz, jutro godzina 9, zapraszamy, jutro też niedziela, stała godzina naszej mszy świętej w Radiu Maryja, tym razem z Ojcem Świętym i tym razem z Kowna. To drugie co do wielkości miasto Litwy, też była stolica Litwy, a więc też ważne miejsce dla Litwinów. Tam jest spodziewanych kilkaset tysięcy osób, mówi się około 200 000. No zobaczymy, jak to będzie, jak to się okaże. Tym bardziej, że pogoda ma być jutro nieco lepsza niż dzisiaj. Sama msza święta będzie w parku, w centrum miasta. Też w parku Santakos, gdzie będzie Ojciec Święty jutro. Też tam celebrował mszę świętą Jan Paweł II przed 25 laty. Też w Kownie. Również Ojciec Święty Jan Paweł II był oczywiście w katedrze wileńskiej podczas swojej pielgrzymki tutaj do Litwy. Też modlił się przy grobie świętego Kazimierza, a więc tych punktów wspólnych jest bardzo, bardzo wiele. I pewnie nawiązań też będzie wiele, czy to w wypowiedziach Ojca Świętego, czy tych osób, które będą się z nim spotykały, które będą rozmawiały i wspominały też tę wizytę, bo wielu przecież pamięta odwiedziny świętego Jana Pawła II na Litwie. Czytałem też wspomnienia pewnego też mieszkańca Wilna, pewnego Litwina, który mówił, że był na tym spotkaniu wtedy z Janem Pawłem II jako kilkuletni chłopiec, a teraz będzie ze swoim synem, kilkuletnim dzieckiem, ze swoją żoną, bo sam wie, jak to jest ważne, ile to mu dało to spotkanie wtedy z Ojcem Świętym. A więc to przekazywanie wiary z pokolenia w pokolenie. No i też widzimy, właśnie minęło już całe pokolenie, jedno pokolenie od tej wizyty. Tymczasem, drodzy Państwo, słyszymy w tle piękną muzykę. Młodzież zebrana na placu przed katedrą cały czas trwa. Zespół śpiewa, a młodzież oczekuje, towarzyszy Ojcu Świętemu. Też jak prosił arcybiskup przed chwilą,
aby modlić się właśnie za Ojca Świętego, kiedy będzie on modlił się tutaj wewnątrz. Widzimy Ojca Świętego, który jeszcze już wychodząc z katedry jeszcze pozdrawia młode rodziny, młodzież. Ksiądz arcybiskup Gitaras Gruszas przedstawia te osoby. To są osoby, które przygotowywały tę wizytę, to czuwanie młodzieżowe. To było wielkie wydarzenie, ono trwało dzisiaj od kilku godzin. Wczoraj zaczęło się też to czuwanie w kościołach Wilna. Trwało całą noc, a potem dzisiaj na placu już tutaj od godzin wczesnopopołudniowych. A więc też ten program, to co już widzieliśmy, drodzy Państwo, myślę było piękne i imponujące. I te świadectwa, i oprawa muzyczna, piękny taniec. To wymagało wiele wysiłku i tutaj właśnie te osoby, które się w to zaangażowały, mają tę możliwość jeszcze spotkania się z Ojcem Świętym tak bardzo bezpośrednio. Uścisk ręki, kilka słów. I ten gest spotkania, to co kojarzy nam się ciągle ze Światowymi Dniami Młodzieży, też zwykle na koniec tego spotkania młodzieży jest spotkanie specjalne dla wolontariuszy właśnie, jako takie podziękowanie, jako ukoronowanie tego też trudnego czasu, bo przygotowań, organizacji, bycia na zapleczu ciągle i troszczenia się o te sprawy, których na zewnątrz nie widać, ale które są przecież bardzo ważne i bez których też to spotkanie by się nie odbyło w taki sposób sprawny, w sposób przygotowany. Dlatego też ta wdzięczność Ojca Świętego wyrażana wobec tych osób jest tym bardziej takim cennym gestem i znakiem dla nas wszystkich. Sama katedra jest pusta, drodzy Państwo, tylko ta mała grupka sióstr zakonnych kapłanów w kaplicy Świętego Kazimierza i teraz ta mała grupka wolontariuszy, którzy tutaj oczekują na Ojca Świętego, aby Go pozdrowić. Także wszyscy są na zewnątrz zebrani. Ale ten plac jest naprawdę, drodzy Państwo, przestronny i łatwo dostępny. Każdy, kto, myślę, tutaj chciał być, mógł tutaj być i jest. I jeszcze kapłani, i widzimy franciszkanów, a więc wiele osób. Trwa to pożegnanie, podziękowanie. Drodzy Państwo, mówiliśmy też cały czas gdzieś te wątki historyczne nam tutaj się pojawiają, drodzy Państwo. Właśnie w stulecie niepodległości Litwy w tym roku ten kraj obchodzi. Dodajmy, że ta niepodległość została odzyskana po raz kolejny w roku 91 przez Litwę. I też to była niepodległość, tak niedawno przecież, ale też okupiona krwią. Piękne, zanim były wydarzenia dramatyczne, były też wydarzenia piękne. 23 sierpnia, drodzy Państwo, roku 1989 trzy kraje połączył żywy łańcuch ludzi. Około 2 milionów osób stanęło razem, trzymając się za ręce i to było faktycznie łańcuch nieprzerwany, długości 600 kilometrów. 600 kilometrów łańcucha żywego ludzi, podali sobie ręce. O godzinie 19 w tym dniu wszyscy wznieśli ręce do góry i trzymali je przez 15 minut. Taki moment kulminacyjny był tego wydarzenia. Jako takie wydarzenie, taki wyraz pragnienia wolności. To były czasy jeszcze Związku Radzieckiego. To było 50-lecie paktu Ribbentrop-Mołotow. Potem, 2 lata później, Litwa w tym roku, jeszcze rok później, w roku 90, ogłosiła niepodległość jako pierwsza Republika Radziecka 11 marca. 13 stycznia 91 roku w tym mieście miała miejsce obrona wieży telewizyjnej. Armia Czerwona atakowała, chciała zdobyć przekaźnik telewizyjny. Tymczasem Litwini cywile, mieszkańcy Wilna bronili. Cały czas nadawała telewizja, mówiła, co się dzieje w kraju. I tutaj były ofiary. Zginęło 13 obrońców wieży telewizyjnej. Zginął jeden z żołnierzy.
1 osoba zmarła z ran, później 600 osób odniosło rany. Armia Czerwona zdobyła oczywiście tę wieżę telewizyjną, ale 8 miesięcy później, 21 sierpnia 1991 roku, ta armia opuściła wieżę telewizyjną i w ten sposób też Litwa